Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Lafin di mwa, boukou bann Morisien al aste rasion. Dan sa zournal la, nou pou al gete eski mezir ki inn pran pou bes pri bann prodwi inn soulaz bann konsomater. Prezidan MIC inn fer enn depozision lapolis kont Gérard Sanspeur konsernan dosie Sotravic. Rajeev Husna inn osi anonse ki enn dizenn dosie inn al FCC. Lapolis finn dekouver 14 Malgas ki ti san papie dan Moris. Lapolis inn aret propriyeter ek enn resepsionis enn guest house pou trafik imin. Linn aret galoupe dan lekours, me li pe relax dan lenor. Seval Hinterland, ki ti enn star dan lane 2004, inn selebre so 27 an. Nou pou al zwenn li dan enn ti moman. Dan bann nouvel deor, bann dirizan mondial pe zwenn dan Lasinn azordi alavey some anuel Lorganizasion de Kooperasion. Nou anplin lafin di mwa ek boukou bann Morisien al aste rasion avek sibvansion Leta 400 milion roupi lor sink prodwi esansiel. Eski bann konsomater inn not enn sanzman dan zot resi? Cynthia Moutou ti al zwenn bann Morisien. Sa dimans la, boukou dimoun finn profite pou fer zot kours di mwa. Dan bann kadi, bann prodwi esansiel ena enn plas inportan. Depi le 26 out dernie, gouvernman sibvansionn sertin prodwi de baz a oter 400 milion roupi, kouma dile an poud, fromaz, delwil e osi bann kous ek dile pou zanfan. Apre zot finn pas lakes, sertin konsomater finn not enn bes de pri. Lartik, so pri korek. Me delwil inn bese. Delwil, bann mark inn bese. Par rapor a komie ou abitie peye komision, sipa mwa dernie ek sa mwa la, eski ena enn diferans? Bon, ena kiksoz nou pran enn tipe anplis. 14 000 la, sa, mwa pase. Sa li lor 13 000 kelke soz. Ena enn ti bes. Bon, tou bann komision la, ena enn de ki inn bese, ena ki inn monte. Kouma so delwil inn bese, ena enn de prodwi inn bese. Be ena bann kiksoz ki vremem, li ti tan pri, li res parey. Kouma bann grin sek. Pou lezot konsomater, finn ena tigit ou preski pa sanzman lor montan total ki finn peye. Par rapor a, setadir, ou komision de fin de mwa. Exorbitan, li touzour so. Inn diminie, wi, me leres bann kiksoz, pa vreman diminision kanmem. Pa trouv bel sanzman parski, wi, souvan nou vinn la. Mo trouv li normal pou mwa. Pena diferans. Sa sibvansion 400 milion roupi la, li pwize depi Price Stabilisation Fund, enn fon avek enn montan inisial 2 miliar roupi pou lane finansier 2025-2026 e ki ena pou objektif prezerv pouvwar dasa popilasion. First Deputy Governor Rajeev Husna ti osi pran laparol dan konferans de pres ki ti ena vandredi, dan so kapasite kom prezidan MIC, Mauritius Investment Corporation. Li'nn dir ki dan set dernie mwa, MIC inn deza transmet enn dizenn dosie a Financial Services Commission pou lanket e ki MIC li determine pou rekiper fon piblik ki ti servi par ansien rezim. Rajeev Husna inn osi dir ki MIC inn fer enn depozision a lapolis kont Gérard Sanspeur pou so inplikasion lor dosie Sotravic, li'nn osi koz lor Menlo Park. Dan ka Menlo Park, Rajeev Husna finn explike ki bizin fer diferans ant enn litiz sivil ek enn zafer kriminel. Dapre li, ninport ki ranboursman depi Menlo Park konsern ka sivil e li pa pou ena okenn lefe lor lanket kriminel. Ena enn ka sivil kot nou pe dir retourn nou kas, ek ena enn ka kriminel. Si nou aksepte, dapre legal advice ki nou gagne, si nou aksepte ranboursman kas de Menlo Park, li pena okenn insidans lor laspe case kriminel, dapre advice ki nou gagne. Okenn desizion pa ankor pran par rapor a sela, nou pou pran an tan e lie. Rajeev Husna finn osi koz lor bann kondision ranboursman de bann lantrepriz ki andete anver MIC. Li finn fer resorti ki Labank Moris pou vey a seki rekiper latotalite de sa bann fon piblik la. Labank de Moris inn investi 81 miliar roupi dan MIC. 59 miliar inn debourse. 22 miliar, se kas ki inn pret dimoun. Nou dir sa bonds. MIC inn investi dan bann bonds, me se kas ki'nn pret bann antrepriz. Le montan ki a risk dan sa det ki nou'nn done a oter de 22 miliar, anou dir li, li tourn ozalantour de 6 miliar roupi. Ek sa, li pou reflekte dan kont MIC o 30 zin. Lor 16 miliar roupi, li bon ki zot kone ki 3.1 miliar roupi inn fini rekipere. Disi ziska lafin lane, ena bann antrepriz ki'nn fer bann intansion de repey omwin 4 miliar roupi. Bann loan la, se pou 9 an, vwala. Ofe, bann loan MIC, se bullet payment, zot repeye a lafin de zot term. Yeah. Donk nou, bannla zot pe repeye an avans. First Deputy Governor inn presize ki omwin enn dizenn dosie ki zize doute finn deza transmet a FCC pou lanket pandan 7 dernie mwa. Rajeev Asna pe asire ki Labank de Moris pe zer sa zafer la avek enn transparans total. Par ayer, li'nn osi fer kone ki la MIC inn port plint kont Gérard Sanspeur dan le dosie Sotravic. Enn sarz provizwar trafik imin inn loze kont propriyeter ek resepsionis dan enn guest house dan Baie du Tombeau. Ti aret zot vandredi aswar dan enn desant CID Port-Louis Nord. Sir plas, lapolis inn trouv 14 Malgash ki an sitiasion iregilier. Selon bann premie eleman lanket, bann resortisan malgash la, zot viktim explwatasion sexiel. CID Port-Louis Nord, ki ti ena enn manda de perkizision, inn efektie enn desant dan enn guest house ki sitie a Baie du Tombeau vandredi swar. Sir plas, zot inn trouv 14 fam malgash ki aze de 23 an a 39 an, an sitiasion iregilier. Zot viza touris inn expire depi plizier lane. Bann polisie finn prosed a larestasion de de dimoun, propriyeter guest house la, Richard Wong Fun Kan, aze de 50 an, e laresepsionis de sa etablisman la, Yashvina Chettiar, ki ena 36 an. Dapre bann premie eleman de lanket, lapolis pe soupsonn zot de trafik imin an vi de lexplwatasion sexiel de bann resortisan malgash e osi parski zot finn fasilit leberzman ilegal de sa bann Malgash la. Propriyeter ek resepsionis de la guest house finn konparet dan lakour Port-Louis yer. Enn sarz provizwar trafik imin finn retenir kont zot e zot finn rekondwi dan selil polisier. Le 14 resortisan malgash finn plase dan enn abri sou lasipervizion lapolis an atandan lafin de lanket. Dapre lartik 11 Combating of Trafficking in Persons Act 2009, tout personn ki komet enn infraksion ki lie a trafik imin, li pasib de servitid penal pou enn dire ki pa depas 15 an. Depi biento enn mwa, Minister Lafami inn met an plas bann gise inik pou bann servis konsernan bann zanfan ek lafami. Sa Family Support Services la, li dan wit rezion, li ena pou lobzektif donn enn meyer koordinasion. Migan Ponapanaiken. An rezon bann problem ki li pe kone, sa madam la finn tourn li ver Minister Legalite Gender pou gagn enn soutien. Mo bolom pe menas mwa, dir mwa tan mo pa rann li so non, li pou res fatig mwa. Mo ti a voudre kone ki bann prosedir ki bizin swiv. Avoka pe konsey mwa pou opli vit mo kapav fer mo bann demars. Rankont avek konseye legal, li konsern diferan rekour ki li kapav ena, ek osi letan ki enn kes pran dan lakour. Isi, nou azir kouma enn konseye legal, mwa enn avoka de profesion, e donk a se moman la, le minister angaz bann avoka pou kapav reponn a bann kestion legal, e sela gratwitman, a bann dimoun ki bizin bann konsey. Dan sa biro la dan Abercrombie, akonpagnman a bann fami existe depi plizier lane. Nouvote konsern soutien a bann zanfan an difikilte ki pe ofer dan mem biro depi koumansman mwa out. Nou regroup sa de servis la. E lezofisie di minister, zot pe gagn loportinite pou get enn ka dan enn fason olistik. Setadir, for probab ki nou ena enn sitiasion kot ena violans domestik, me osi ena bann zanfan ki pe soufer de set sitiasion. Donk, ena le soutien enn case worker ki pou travay avek lanfan e lafami anmemtan. Sa restriktirasion bann servis minister la finn nesesite pou enn meyer koordinasion. Dan biro Triolet, ena enn karantenn de dosie ki'nn res unattended. Dakor, ziska prezan. An mars, depi mars ziska se zour, karantenn. Pou Moka, plis ki 450 dosie pa finn attend to. Ou kone konbien lavi ki an danze la? Me ki pe fer dan sa ka la aktielman donk? Me la pou bizin depousiere. Wi. Pou bizin relev tou sa ka la. Pou bizin gete kot sa bann viktim la ete, ki zot inn devini. Avek integrasion bann servis, bann lotorite anvi garanti enn meyer priz an sarz a bann zanfan ek a bann fami an difikilte. 27 an, li ekivalan a 78 an pou bann seval. Hinterland pa'nn finn soufle labouzi, me li'nn manz bann karot. Sa lezand vivan turf morisien la, li an retret dan Leno, lwin avek lapis. Anjou Ramgoolam. Départ du Barbet 2004, Hinterland, très bien parti. Li'nn galoup ver lalezand de so bann debi an 2004 e finn ranport la Duchesse, le Barbet e la Coupe d'Or. Kourone seval sanpion sa lane la, alor ki li ti kot lekiri Gadiadar, li finn les enn tel anprint ki ena enn lekours lor so nom dezorme, Hinterland Cup. Pa bizin photo finish pou trouve ki sa pir san alzan la pa finn perdi lerenn kote popilarite. Hinterland ti, seki mo rapel, ti enn seval de lane, bien galoupe, bien gagn so bann lekours. Li ti enn bon kourtie pou kol lekiri Gadiadar, si mo pa tronpe. Nou swete nou gagn bann seval koumsa ankor. Li ti enn seval bien prepare kan li vini. Pena zes ar li, pena letalaz. Zordi, sa sanpion turf morisien la pe ganbade geman avek so bann nouvo kamarad. Kamadeva, enn lot ansien krak ki finn fer tirfis vibre, Pacman, Odile, enn zenn poulis, e Kira, enn ti toutou. Depi 4 an, zot partaz enn terin de ze de 11 arpan ki sitie dan nor pei, kot Hinterland pe koul enn retret pezib abri abati. Le matin, on les lâche et on les sort du paddock et ils se roulent un peu dans l'herbe. Ensuite, ils vont faire un tour dans la cour et ils broutent un petit peu. Et c'est lui le leader du pack. Hinterland finn selebre so 27 an, swa lekivalan apepre 78 an an laz imin, vandredi. Lokazion pou so mama dadopsion, Teresa, dorizinn tsek, ofer li 27 so bann friandiz prefere. Bann karot ki li kroke avek plis lantrin ki enn outsider ki pe al gagn lekours. He has to be first one with his food, and he's always giving them nips if they just walk around his bucket. And if you really want to have good relationship with him, you always have to bring a bunch of carrots. So bann nouvo propriyeter pe kares enn rev. Zot pe anvi Hinterland fer enn tour doner san demars avan ki li al rezwenn paradi bann sanpion, mem si Hinterland Cup pa lor program sa sezon la. We would love to show him to the nation once again, and I think he really deserves that after a really amazing career. Eski sa rev la pou kapav realize? Mo pou konfirm sa avek le board, me toutafe posib, sertennman, e petet le meyer zour pou le Barbet. A 27 an, Hinterland prouve ki enn vre krak, zame li pa disparet. Li trot dan nou memwar, galoup dan nou leker, krinier ovan, li karakol antet dan klasman eternel bann lezand. Hinterland monté par François Hérold va aller remporter le Barbet à l'extérieur, Royal Dean. Hinterland remporte le Barbet devant Red Piccoli. Se enn evennman folklorik, Seven Event and Marketing Company Limited ek Lions Federation Mahebourg ti organiz enn regat azordi. Soumera Akbarali. Dan sides lil, Pointe des Régates ti ena enn lanbians festiv. Lafwar, linz, bizou, pla tipik ou mem glason rape. Muslim Iceman pa ti ena enn minit letan. Glason rape, barba papa, kalaminda. Azordi travay la top, pa gagn letan. Kouma soley la sorti, travay la osi paret. Bann la inn organiz enn ti bann program, alor koumadir pe trouv bann dimoun pe mouvmante, pe pli dan lanbians, koumadir. Zame mo pa vini, mem sa fet la, premie fwa mo vini, me mo trouv li bien interesan. Me aktivite prinsipal sa zourne la, le regat, enn gran konpetision bann bato lavwal ki konstrir ek dekore par bann peser zotmem. Enn veritab fet vilazwa ek fami, bann abitan ek viziter, zot ti vini an gran nonb. Se la trwaziem fwa mo vinn regat la, me kan mo tann regat, mo bien kontan ki tou bann fami morisien nou zwenn ansam. Nou kas nou bann ti stres, nou vini, lafami, tou vini ansam. Premie fwa, me bien zoli. Lanbians bien bon. Sirtou zanfan, zanfan kontan bato. Se pou sa mo amenn li fer enn letour. Depi mo ena 9 an, mo regat la, mo ena 25 an la. Mo papa enn pasione de regat, so bato li partisipe. Regat la enn zoli lazwa dan Mahebourg, kouma dir. Plis ki enn sinp konpetision, Regat Mahebourg li enn tradision, fraternite ek dekouvert. Mo sorti Surinam. Mo konn bien, kan mo ti bien tipti, inn gagn 55 bann ane, mo ti deza vinn la. Mo papa ti amenn mwa regat, e ti enn plezir, enn zar de lanbians, nou ti amene, nou vakarne inpe partou. On est de Paris, on est en vacances une semaine à Maurice. J'ai de la famille à La Réunion et en fait on loge à côté à Mahebourg et on nous a dit que c'était l'événement à faire. Il y a de la musique, il y a à manger, les gens sont gentils, donc franchement top. Ils ont l'air artisanaux, les bateaux, il y a de la couleur, il y a de la joie de vivre, c'est cool. Mo trouv sa bien interesan, mo trouv bann Morisien bien solider e bien zoli osi. Sa lane la, bann lekip ki reprezant Grand Sable, Quatre Sœurs, Grand Port, Bois des Amourettes ek Mahebourg finn pran par dan de kours. E sa wikenn la, lemond pe selebre la Nuit internationale de l'appréciation des chauves-souris, enn inisiativ lanse par l'UNEP ek lakor Eurobats pou sansibiliz a linportans ekolozik de sa mamifer noktirn la. Dan Moris, ena pre 100 000 sovsouri ek ena de ki espes andemik. Dan bann nouvel deor, azordi dimans, lavil Tianjin, ki dan lenor Lasinn, pe akeyir bann dirizan mondial pou some anuel de l'Organisation de coopération de Shanghai, ki pou fer demin. Zot pou koz lor sekirite rezional, bann lekilib ekonomik ek enn model alternatif fas a bann pwisans oksidantal. Enn rankont stratezik kot prezidan ris ek prezidan indien pe partisipe. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Selon stasion Meteo Moris, bann niaz depi sides pe inflians nou letan. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver an zeneral azordi aswar, pou kapav ena ti lapli lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre lor litoral. Letan pou mi kouver demin. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor bann oter ek ant 25 ek 27 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi sides lor anviron 20 kilomet er. Lamer pou azite odela bann resif ki pou vinn for diran lanwit avek bann laoul depi sidwes lor 2 met 50. Bann sorti an otmer ek dan bann lagon lwes ek dan lesid dekonseye apartir azordi aswar. Mare ot demin 15 er, mare bas demin 1 er 52. Soley pou leve demin a 6 er 18. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.